Democratic Alliance yaseGauteng ifuna uxanduva malunga nesivumelwano senqwelomoya se-R197 million etyhola ukuba sishiye iqumrhu lenqwelomoya zesebe zamapolisa ezendlela lingasebenzi. Eli qela lithi impendulo ebhalwe evela kwinkulu-baphathiswa yaseGauteng uPanyaza Lesufi ityhila ukuba isivumelwano esinikwe isimunye etshatha saphule imigaqo yemali karhulumente kunye nokukhutshwa kwezinikisi-maxabiso iithenda ngelasemzini. Isivumelwano eso esapheliswa ngoJanuwari emva kwesigqibo somphicothi-zincwadi jikelele emva kokuba sele kuhlawulwe imali engaphezulu kwe-R156 million ngokokutsho kwe-DA. I-DA ithi icela ukuba kuthathwe amanyathelo anxamnye namagosa atyhola ukuba abandakanyeke kwinkqubo yokukhutshwa kwale thenda kunye nokuqukunjelwa kwesivumelwano. Okhulumela ezokuphepha komphakathi kwiqembu lezepolitiki iDemocratic Alliance esifundazweni saseGoli usezwakalise ukukhathazeka ngezinsolo zokuthi amabhanoyi amaphoyisa omgwaqo awasebenzi kulandela izinkinga zezimali. Kubikwa ukuthi lolu phiko lwamaphoyisa lungenelwa gaxela kwizikweletu sezigidi zamarandi. The Gauteng Traffic Police Air Wing, launched with a fanfare in April 2024, is now grounded. The helicopter contract breached not only the Public Finance Management Act but also the Treasury regulations and the applicable National Transversal Contract. By the time it was terminated, taxpayers had already paid out R156 million. 4 individuals have been implicated. Officials involved remain in their post on full pay. More than 6 months later, not one suspension and not one single disciplinary hearing. This follows the Public Protector's finding that Premier Panyaza Lesufi's Amapanyaza program was itself unlawful and irregular. The pattern is clear. Political mileage first, governments later. And Gauteng taxpayers, we get to pick up the bill. The DA demands the immediate disciplinary process against those implicated, a transparent SIU investigation, and a full disclosure of what the 12 borrowed helicopters are currently in use are costing the residents of Gauteng right now. Ngokusho kwaleli qembu undunankulu wesifundazwe ngenkathi kephendula imibuzo sishaya umthetho uveza ukuthi bane abathintekayo kuleli cala kanti ke uphenyo liyaqhubeka. Ezindabeni zeSoweto TV ngikunokulunga Mthembu.